قويت الله İhanet beni kabullayt Allah Sulah bot yaşadarma Elhamdülillah Elhamdülillah Hadi şayşatsuz Ezelle hatullah Yazdilerle bu yer istedaş Ohu dünyada İlahdı uçu zamanda Ya Allahu da hasta beş Ahaveli gayır uçuda koyuşa Heriz kardeş ahüyedi dahi tağma Elhamdülillah Elhamdülillah İstanbul'a Hava boyunda yolu amal Havaya siyet saç yolu sabah Havaya siyet saç yolu balhış sabah Havaya siyet sayan için Amal hiyegi halı saketçi Hiyegi dihiyetem ahbayiş yatmış Budiha alemi yuqidamu gargalu Hada gargada hençuheda Amal hayda gargata çalina Hakihiyete bu lehka bu kadiyana basalina Ya Allah subhane şubel hakikiyete neş Haberi keşina haberi gücü vekina İğili miski amal Ha'ala boyuna yolu Yittina sanına keçina tayina İğili miski amal havabi ve hayrina Udi ha'ala bi yuqinalu gargal ve tadeş ve'dari Allah kuvveli İlama harya bi saravu baharya Ya Allah kulda ihabettül veli bahan doluş dilşu Dikaşna elhamdülillah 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 Muhammed
vahtina vezmi hayalci Avaşı günaha bir yalla vezmi hayalci Avaşa Şahil ki ummata dukar yazarsa ve çuvaylara dukmiyatır hal yalçı Muhabbet bayhamat havezleştiriyattan boyla boyla Ağlaşa gargavi günah istiho yalçı ولا خشية داشي حبيبي وهبدا الله شغيل شوبة دلالي دويتنا يلشي صدر بالشو ويدالا استرها يلشي شهبزاد وهادي وازك ما تضحك وزمانا قردكم يا زرقرقرنا خلا بجوه هيجي الخيالشي شبه هو وسيلة حمزات باهوش ديني اشير يهتاز أصحابي تابونسا صدق بالشو ودالا شاهستر حما يلشي يا الله شغيلك أمتدك هي تبيها باخش غيري أمت وداري دقدر هنا ويتنا يلشي Muhammed ey hamar havezleşkiriyetan vayla vayla Tubi annesuni suvaru Valla yuhitu bihi bigunehi Beşeru Subhanahu bidillahil hasana kerama Bil Mustafa vandihi Muacina mağru Havvanadı hatata Karamada mağada Bil husnü sıfir Hayatı ve suvaru Sanna aleyhi illah Ulaşıra bibuna Vali umdima Alhamdi bakajara Allah hamdu ve ta'ala Nazim Mustafa Muhammed Muhammed Sunna Muhammed Ama Hüseyin Mucahda Dolaylı Muhammed
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.